estudio kunye nakubabukeli emakhaya siza kumhlaba waseCacadu nalapha bakwantsasana bebhengeze kuba kubanjwe amadoda ayi-6 mayelana nokubulawa kwabasetyhini kwiziganeko zenzeka kulonyaka uphelileyo kwilali eZingqolweni. Ukusichubela banzi ndinayo uphuma kwinkonzo yesipolisa apha ephondweni. Sibulise kuwe dada, ungasixelela ngantoni ngokubanjwa kwala madoda? Enkosi kakhulu msasazi. Sibamba amadoda ayi-6 ngokubulawa kwabantu eZingqolweni. Iminyaka yabo isukela ku-19 kuya ku-35. Siqinisekile ukuthi sibambe abantu okuyibona njengoba sisebenze ixesha elide kangaka si-investigator. Ingaba dada njengoba nibambe ababantu ingaba basuka phi, ingaba seniyazi noba kuthini nobangela wokuba benze ezi zehlo? Ndicela singangeni kunobangela kodwa ndizaxelela ukuba abantu esibabambile abaseZingqolweni. Boyi-6 labantu esibabambile abaseZingqolweni. Nithini kwabahlali baseZingqolweni ngokubanjwa kwabantu? Uyokhumbula ukuba kudala behlala besoyika ukuba omnye angalandela, kwaye ke kutheni ndithathe ixesha elingaka? Mangicacise ukuthi kubahlali all along besiba nabo abantu amapolisa adeployile khona eZingqolweni ukuzama ukuthi bakhuseleke, kodwa ke i-investigation ithathe ixesha elide yikho kuze babanjwa ngoku, but ke sibaqinisekisa abahlali sibambe abantu okuyibona. Uphando lwenu kumaxa luphi lona ungangenanga banzi kwicase yona? Uphando lwethu uyaqaphela ukuthi silwenzile, kodwa xa uqhubeka nophando kuba khona ezinye izinto ezivelayo, so kufanele ke siziqinisekise, sizilandele. Siyazilandela njengamanje. Ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi kakhulu. Elo ligosa eliphuma kwinkonzo yesipolisa apha ephondweni leMpuma Kapa lisithi noko baqinisekile kuba babambe abantu abenze esi sehlo. Sizithathe ezindambo sibuyele kuni estudio.